wanda ya swaka ta swaka da yiram te bonye ti di hila masula ta ba bodo da yila tam bangay yala sigda na yime ti yi wati sul ninga yi yama huwa nti ganyi ni sul ninga nnam bi ti kam ti yi rogda ba meng yel kanga ti yi ma na wana ti mwoy mana leke mwoy mele ti leke hembebe ne atwan kiyang rafo ti fayini ni hinan kene ahadusuna wal jamaa aram na kene la zu. Ti mi kanmi da ban mi na wancan rai na biya ma alayi salatu wa salamu in toɓa luɓe Lihilamu Lihilamu kan ta ci wancan kan zugu Ti Lihilamu ma hau watakayi ina waila taaba ma wel taaba hau watakayi in in ko zugu Ti mi kam ti na biya ma alayi salatu wa salamu ya laba hadis mana buɓa Tadbanka ti zama kan ya lihila ma zama da na watakayi in in ci gini ti sulu kan zan fanya jilli arabna zina halak ro pogo buma pogo labna zindi ralam te sulle ye marbala la sahab sanato so ko nam nabiyya ma alayhi salatu wassalam ya anna ram la sulu kan ga ti wonam nabiyya ma alayhi salatu wassalam na ye te boni adiya ne do ne ta jilli hinna wa be ta dina bilik riya wala ma muhammadin ni runo runo wala mam sahab sa be dinni ga bilik dunno runo te mwen ma lek swakra ye tim kenga tun fo ton kenga da fo ki fo yini ning hinnan tabalag zama tabalag zama waya ya zama ninga hannan kene nabi ama alihi salatu wa salam bina kene ninga zuga la mwen nam nabi sahaba alihi salatu wa sahab sa in kene kene ninga zuga kota mwen nam te mwen nam da si al sona ba la kota fo salatu wa salam da zakra ma da